Myitkyina ginra kata ya teng, kashun kashe lagu lagut manggang sha n-ga, wuhpung hku dum nta kata shang nna, jahkrit shama arung arai mya la ai manghkang du hkra, byin hkrum nga ai lam ginra masha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Ya ten damya hpung ni gaw, nhtu, nhki sha n-ga, palik lang arung arai ni du hkra lawm wa ai majaw, Myen hpyen gumshem dap npu na masha shing n rai, shanhte dat da ai masha ni kawn, ya na zawn wuhpung hpaw nna, Myitkyina ginra kata shana ahkying aten ni hta sha n-ga, shani aten ni hta mung, arung arai lagu lagut, kashun damya bungli ni galaw wa ai masa nga ai hpe, mu mada ai lam ginra masha langai ya na zawn tsun ai re. Hpe mu mada, hku na nga yang gaw, ndai Sakasa hte hku shanhte matut mahkai ai masha ni, dai kaw na masha ni sha na re, adika gaw shanhte myu dun manying madat, i dai hku nying tat mu, nhka galaw ai dai hku hkrang re ga rai nga le, adika dai hku ngu sha mu da law, ya gaw grau sawng wa ai gaw, shana hkan ni re yang, dai hku uksu hpoi na i, damya shang tai ai zawn re, dai gaw, kadai ngu na n lu tsun timung, ya hte shana na anhte chyum myin tau byin mat ai ndai ni 14, dai maga byin mat ai nga yang gaw, shanhte na lu madang re yang gaw, ndai lahtek ni hpang ya ni mung lawm ai, shana duk ni hte ngu yang shanhte gaw, motoka zi lahkawng hte sa na, dai hku masha marai jahku matsat ram hte shang na, dai damya shang tai ai nga na na lu ai. Anhte Myitkyina muklum kata hta grau grau i ya gaw, without motor ni, sangke ni mung yawng rim ai. Ya hte ndai anhte chyum myin tau dai gung hte kaw na sangke, without sangke ni hpe mung wa rim mat ai i, ndai Sakasa ni a, anhte mung masha ni a ntsa hta e, zingri zingrat galaw ai lam ni gaw grai law wa sai. September 5 ya jahpawt daw hkying 1 aten daram hta, num ma marai masum sha nga ai Mai Sak Wang kaw na, dum nta langai kaw masha n-gun 10 daram re ai wuhpung kawn, chyinghka zaw ni hpe adup hpaw nna dum nta kata shang, arung arai mya la ai lam ni nga ai re hpe mung chye lu ai.